Bueno amigos, buenas tardes, buenos días, buenas noches, ¿cómo andamos? Aquí tengo estufita General Electric que me la trajeron a reparar porque hace este ruido. Y que cuando le echa más ropa, hoy que raspa feo, que cuando echa más ropa, dice que hace más ruido. Entonces esta es una lavadora General Electric. Oye, se oye como que raspa feo, dice la señora. Oye. Entonces cuando tengamos ese problema, lo que vamos a hacer, vamos a pararla poquito. Bueno chavalos, cuando tengamos eso, vamos a agarrar una espátula, un desarmador de pala, cualquier cosita, y la vamos a picar aquí, así para arriba, vamos a picar acá, así para arriba. Como esto ahora sí, se nos atoró. Hambre. Tengo hambre. Este sí se atoró. Esta sí se atoró. Está Ahí está. Bueno chavalos, ya que tengamos esto aquí, le destapamos ahí. Y aquí vamos a ir con el problemita que tenía la señora. Este tipo de lavadoras, siempre que le meten el diablito abajo o le meten, la tratan de levantar con el dolly. Este tipo de lavadora, lo que pasa que la tina se va hasta abajo. Entonces la voy a poner a lavar. Vamos a cerrar la tapera. Ahí está, miren el ruido que hace la señora, que escucha la señora. Ahí está, miren. Está pegando la tina abajo. Aquí pegan, el no está desgastado. Cuando se mueve, ahí está, miren. Y ya que le echa más peso, pues la tina se baja más y pega más. Ahí está todo desgastado, miren. Entonces vamos a solucionar esto facilito. La voy a abrir. Lo que voy a hacer, primero que todo le vamos a sacar, la voy a levantar y le voy a sacar las patas poquito. Vamos a sacar esta, que quede levantadita de abajo. Y le vamos, entonces vamos a agarrar un martillo, y vamos a pegar esta lámina para abajo. Sí. Madre. Vamos a golpear. Este lado también. Sí. Entonces ahí así, chavalos, ya le despegamos lo que viene siendo la lámina y ahí no va a golpear, miren. Ahí está, suavecito. Ya quedó de como casi
Y ahora sí ya quedó bien separado, miren. Casi 1 pulgada de separación. De todos modos le voy a tratar de separar poquito más para en caso de que le echen mucha carga. Esto pasa porque la mueven del lugar o lo que sea, le mete uno el dolly, el de abajo, el diablito. Por ejemplo, cuando la vamos a, le voy a tratar de meter el dolly aquí, se lo metemos y ¿qué hacemos? Lo levantamos así para levantarla y ahí se levanta la, como pueden ver ahí se levanta la lámina adentro y ya por eso se enchueca porque está muy frágil la lámina y le hacen así y ya queda pegando la lámina. Como pueden ver ahí ya quedó. Entonces, puede que esta lavadora la cambiaron de lugar, se la llevaron de una casa para otra o no sé, pero esa es la causa que queda raspando porque esta lámina está muy blandita y se va con el dolly para arriba. Y pues bien, chavalos, ahí quedó listo, funcionando. Ahí cuando tengan ese problema, pues esa puede ser la solución. Ahí estamos listos, háganle like al video y pues espero les sirva de ayuda. Bueno, chavos, pues ahí quedó listo. Entonces para taparla, nomás poner la tapadera. Ancho abajo primero. Y ahora ponemos de arriba. Ahí está. Quedó listo, chavalones. Funcionando. Lavadora General Electric que hace ruido cuando lava. Solucionado, chavalón. Vámonos.